yimɓe an doit arde ka laptan ga urgent. Yawgo waɗugol o fayda examen de sang ji, ɗum anno ndaara. Parce que min añi ko reedujo. Test mi waɗi. Mi yehi mi ndaari, ndaara kanko e moodi makko ton, ndaara min kadi. Siki ƴiiƴam boobo ko min nangi, ko ɓiɗɗo am. Docteur jon confirmé ko ɓiɗɗo am. Hannde ko ɗum ɗon mi wondi e mum, ɓeyngu am annda ɗum on to, famille am o annda ɗum on to, famille ɓeyngu am o annda ɗum on to. Mi wona honto? Parce que ɗa anndi ko ɗum ɗo fiji, ko honno ɓeyngu am artiri ka suuɗo an. Tata problème himminanto lan kadi e baa. Non, non. Ɗo c'est simple parce que ɓiɗɗo kam kadi hokketaake de, ɗum no kadi mi constaté ɗum ɗo. Hannde so woni han taarori taarirke fof, an ay tawi ko ɓiɗɗo ma. Obligatoire ndaaru no heɓira solution. Mais non. Problème beno ma solution. Solution alaa ɗum. Accu wonde ɓiɗɗo on, taw min mi wattaade ko ɓiɗɗo ma ɗo. Mi jiidike. Abbo, c'est pas ça. Anndaa on ɗon kadi ko on ɗum wonata janngo. Min mi conseillama ya hawku ɓiɗɗo. Si woni tun ko ɓiɗɗo ma, ɗaɓɓu solution no dankorɗaa mo han o jibine, ndaara programme fii makko. Ndaara kadi no yewtira famille on. Parce que fof no anndi o arino ka ma. Non, non, anndi so mi memminike ɗo jooni famille on, seeda e ɓeyngu am. On seedata. Non, non, pas question ça. Attends, on va parler. Ɓeyngu ma no anndi on arino ton. On waɗi mariage clandestinement. Explique na ɓeyngu ma, joɗɗina ɓeyngu ma. Ko ɓeyngu ma tun tawde maɗa droit explique ngol ɗum. Les autres ɓe anndi situation. Ɓeyngu ma inna, a, ɗum ɗo woniri ni, na sago am ni. Mais Allah muuyiri ni, jooni ko ni woni, ko ni, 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 ni. Inna noon sago am noon, jooni ko am mi heɗi. Ɓeyngu ma ko, miɗa anndi mo, Aysatu, na aden criminel jo am fiɗiti. Ko bona, kanko ti so miijidike ɗon. O inni, a, lala. Sûrement o inni woni ɓiɗɗo on, kate hen non ɗon ɓiɗɗo on. Mais debbo on yo won nokku goo. Ah, min o solution. Min ɗo ko mi waɗi no gatto. Dankoɗaa mo han ɓiɗɗo on jibine. Hetta ɓiɗɗo ma on. Ko ɗon solution. Mais innugol abandonna mo kanko e ɓiɗɗo on, na solution non. Justement pas. O ɓiɗɗo mo heɓuɗaa ɗo annda kanko on ko mo ko ɓurta ma nafude. Ka. Mais ɗum ɗo, ɗum ɗo jiiɓay ɓeynguure am ɗo. Jiiɓata ko ɓiɗɗo ma. Jiiɓay. Woɓɓe no ƴettude fattu, fattu. Woɓɓe no ƴettude fattu, adda ka famille maɓɓe. Ɓeyngu maɓɓe mo jombi on nanama fattu maɓɓe on jannda ɗon. Faites min lan sikka, au moins, vie am on, min oɗo min seedi, mi yippita aduna hannde kadi. Tawata ɗum ɗo min minanto lan kadi ko. Allah mo yaali. Mais ɗum ɗo, ɗum ɗo wulta naɓan quoi, mbiya. Non, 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 c'est ko leçon na, t'inquiète, ko leçon. Ɓeydete wonande kadi. An kadi a waajoto hannde kadi. Wonɓe hella ton no gerrata non. Kala mo naatude si waɗi piiji, a waajoto mo. A explique tout histoire ma on, on ti faama quoi. Anndi ɗa yiɗi mo, a waalata wonde ɓaawo makko. E mi nanno on haɓi on seedi. Hin? Anndi min on ko mi monani? Ko ɓeyngu ma mi monani. Fii on. Ñande mi ɓeyngu ma. Na wi ko daneejo? O ɓuray lan mbawlu. Ɓe ñande. Ɓuray lan mbawlu. Kanko o ronka arugol ko am mo duwa arde o wuppana lan. O lawɓana lan. O lootana lan suudu. Ko an duwa mo wuppanoyde. Duwaɗaa mo layɓande. Sa yii non jiwum ko moodi. Huru layni no rawni no foti. E mawɗo. Kere o ɓura. Ko ɓuri ma ngari fes. Anisi aɗa jombindiren yo. Hombo min? An? Ko min ni si ɗum ka kan ni si na ɗaɓɓiti lan. Jonde ne ɗo ko min, anndi ko fiyonno mi ɗaɓɓitan ma, ko fii ta en nan nan taƴo. Na do fii goɗɗum goo. Poro ko no wawɗo. Ko ɗum nene ni lawo ko haɓudunoɗaa e moodi ma. Waɗa en ton. Ɗa wulla, ɗa lisa, ɗa inna. E nene buuba. Hiɗa wulla, hiɗa wulla, ɗa wulla, ɗa inna, "E nene buuba," hiɗa waɗa crédit, hiɗa sarsa crédit, ɗa inna yimɓe, "E fani si aɗa mi jomba ma." Billahi non ko denɗirayaagal wonɗa ala mum. Na denɗirayaagal fus. Min, moodi an taw no ɓuri ma. Honɗo min? Mi nanino moodi ma ko daɗɗum kadi. Ye. Ye, felke, felke. Subhanallah. Ko mbo wolan ma ɗum? Mbo mar ko mboro wi. Ye, min moodi an ala problème, ay ñallal gootal, mi yalnama. Ko ɗum waɗi si seeduɗo. Yawɗaa taw wonoyɗaa ka neene haa artotoɗaa. Alaa problème. Min non hara ko min jombuno ma en seedaani. En alaa. Non, mi lanndi tun, par exemple. A ñiireede ngal hoɓɓay. Ne. Donc, ɗa miijino. Ko ɗum ko yaadi mi jombo ma. Kere ŋaɓɓataano. Fii ta en nan. Kere ŋaɓɓataano sa yiɗi lan e jeune ɓe. Kere min kadi si mi yiɗino ma e jiwɓe ŋaɓɓataano. Ka. Voilà. Ah, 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 fii on nun ɗon. An kadi non.